Kardom, Nilimonjorong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. BJP Rachari Asong Atumpen, Dong Mukak Longkam Teron Auditorium Hall Along, Pristha Pramukh Sanmilanamai Kepadupon. Lakhakre Pomohamaya Constituency Arlu, Aruni Pioneer Cap Arni, Dong Mukak Longkam Teron Auditorium Hall Along, Pristha Pramukh Sanmilanamai Pemanpon. Labang Somaya Longke Ongdung, Mohamaya Angkang Arlu, BJP Alongke Klemdun Abang Phubang Phiatumpen, Kevangji MSC Kilik Alongke Ongdung Abot, Chepa Longpen, Chepa Haipon Lonang Pualam Hei Huisidami, Jinki Chethanpon. Labang Soaphi Chethan Pontu, non MSC Kilik Along Madu Abang Phule, Tiket Long Pusitami, Chepa Tinte Pin Pen, Halabang Soabang Phuaphan, Cherap Cheto Dunang, Anso se BJP Pahaipon Thulonang Puta, Bang Soamaya Long, Chepa Raipon. Lason silabang Soamaya Long, Manpeng Alohipen, KARBI ANGLONG Autonomous Council EM Lunsing Teron, VDC Chairman, Rajesh Teron, Dokmoka Municipal Board Chairman, Biren Teron, Onupom Tokbi, Harlong Bingti, Sonsi Ongdung, Kethe Kidingatum Chetong Dunsi, Labangso, Pristha Pramukh Sanmilan Amai Ing Samjen Pen Pachunpon. APHL Siasong Pen Jungthung Pathua Klamalong, 6th Schedule Awareness Amai Kepadupon. Aruni Pioneer Cap Arni Lakhakre for Mohamaya Constituency Keparlo, APHLC, Mohamaya Constituency Committee Pen Chepater Piponsi, Jungthung Pathua Klamalong, 6th Schedule Awareness, Jungthung Polling Station, Virwar Gov, Pungaji Polling Station Lapen, Matikhola Polling Station Apartment, 6th Schedule Awareness Amai Kepadupon. Mongol Singh Teron Pen Kachepahem Phupon, Amaya Long Alohi Sarpoaman Pen Kachetongdun, APHLC Central Committee Meipu, Jai Kathar, Junbang, Sarkiri Rongphar, Organizing Secretary, Kursing Timu, Lakhakre for Mohamaya Constituency Pen MSC Kelik Along, APHLC Asong Pen Karjab Dunja Bangphu, Robi Singh Ronghang, APHLC Mohamaya Long Dun Meipu, Dhon Singh Ingti, Junbang, Bura Singh Timu, Korkanthi Constituency Pen Meipu, Gongat Keling, Junbang, Babul Rongpi, Korkanthi Constituency Along Pen MSC Kilik Ahut, Karjab Dunja Bangphu, Daniel Teron, Lapen Penang Anatum Chetong Dun. Bang Soamaya Long RD Dojot Pen 6 Sedula Puthak, Jethan Chimun Pon. Lapen Bang Soamaya Long Kadokabe, Don Thongkep Rasirkep, Ahem Tunatum, Kaprek Asong Pen, JOC APHL Sialong, Chepa Ogdun. Bang So Don Thongkep Rasirkep, Angbong Pen, Don Kreke Thomke, Jehon Rongpi Arong Pen, Rong Asar Pen Chenglo, Rong Isiamatsi APHL Sialong, Chepa Ogdunlu. News Desk Report, KARBI ANGLONG News. APHL Sialong Nandun Laplo. Alang Litum Mala ASDC Atum. Congress long ki dun pot tu hala dak aning the dun de dat la Congress ke ni ta national party le ning te party la la masya dak ke dun rong pa sia lang di tunta non special si long wang et la pen ke kado we don thom kebran kep pini nak join la pen la dak la pinya me bang ke chu MLA election ho ke dak me da nang dun e la su ge BJP sai se pu setan non ge BJP tu anda dak nang dun lap lo pini nang dun ojilang polo ha BJP tum nang dun edji po afre matalang litum ajaha tum phan ha kang silang so ok pe chupon et pu la son la ge la ok pen ge baya kam chota na lo BJP tum ge ason ga pre ka velu det ye chirai nang po lambang ge hala tung ning ya thai velu hak ok apan ge chingki alang litum ge la po yo BJP tum la sin non ne litum dak pen ge pugang tum tu ge edio alam ke cethana ling sita edet donangji la hello alam ke edet donangji la pen mo isumar atuan ta ke dua thai donangji lang la hello alam bang ke
non jot kali bang ha karbi recho tum pensil la so kam kem lo ingras atum si itum ha ingras tum ta itum hanang rai lo la pen ke ela Samson singing ti pen a jok si itum la district along si itum a det rai lo po anajir kiding seta non la national party atum kichi atum han aja kichi atum aja kong ka chiki pen a jok alang litum a vote kichi atum a vote ka chiki bolate kichi atum aja kong pan se ka chiki lo inglong aso karbi atum aja kong ka chiki ke pen jok non ke ju MOS hota la council aja kong an council kacharita Assam government ban se chi hodai to that lo 2.9 paragraph 2.9 pen la pen ke 2.3 along pen ke la ke long recap si che yor to that lo ante la non election ke do hut jong si ilitum BJP phan pe hai thu kulo tante council ke do anamata Assam government che right tip khangjang po ilitum ta ka che kroidun je plang det po la pen hala long recap ke che to man ki pita la ta itum ka che kroidun je plang det po la pot si ne li ka choning ri ke non ko Congress along BJP along ke do anato alang lituma thakrang nang ni lage election party kam ho pulema thanang ni lage alang litum ta kam thanangi ke karbi atum inglong aratum han kachi right thekji te ko puloma labang se alang lituma thanangi la por kachi right thekji pulotante APHLC la regional party along alang litum vote nang pidun lap le tik ke hedi ilitum det ke cerai un elu athemam nang pidun dedet ra nitum APHLC tum rem det pulotang te la ke la long recap la pen hala council kacharia ajak kong la pen ke sakuri ke long anta job card ke long anta la pen ke long le pata ke do anta la ke chia thom phan pinang ho pura ka chi kroidun che plang det la son ke chi kroidun nang ni aponeli ning khelo BJP along ke do tum ta las ke chikroi dun de pusine li ning the muthe alang litum ma tha pe me de ku chotana la se alang litum ta kama tha par sik je phan sine litum choning ri uling clip anglong pet se padolo dak jong thung pathua klam lo ase nilitum pini bangso mai ke pado abang nili akasik sagdo prima akasik sa abang ke nilitum bangso mai ke pado ji adimata pini BJP lapen Congress tum APHLC asong phan mai ke pado ji adimata na pekti nilitum la hem sen la so hem rongrang along nilitum chu hanglo stami pini APHLC asong phan kupi potong adim ke me mai na padolong ji phan na adim na pekpe de ne la ba chi chin de de sitame pan sihet Congress ay atum amai ke duhut ke bangso hemrong rang adim ke melong alang itum BJP atum pekpo tane pini pibo se APHLC asong phan mai ke padoji adim ta awar sai nang pipe delo lase dak pense ilitum chini nang po pini APHLC ke manga bangkela ke inglong aso det si jakong chilong nang jipu ke mang tabe pini BJP Congress atum kela ke kechi aso pensi kai kita chora pet nang jipu ake mang apot pinak se pini inglong aso phanke mane bidi suri nang pache choing tungte mane lam nang pache than lam mesen na pache than ji apor nang piji phan la tuma war sai na pi tungte la so joni se pini alang le tuma ke mangke APHLC aso phan dim ke mi pek nang nepu la so ke mangke la ke ile tum punang pola ke inglong aso hutur lo alang tum henlo la ke ile tum pang thek nang ji BJP along ke claim la pini APHLC aso phan la dim hem nong rang along maina padolong le det ke la ke ma dua BJP along alidar ka chikrong asong japuno la ke karbia hutur mate inglong so hutur pusi pang thek ponang ko ate pini APHLC asong ke karbia tum dugong lo karbia ra tum sungong lo posili tum adet ili tum along ri ili tum ta aron pen cherai nang pusi pini ra der phan karbia ra der phan pan room se ili tum bidi sore ke mesena bidi ke than ko pilo pili ili tum karbi jamate inglong so ang bong mane lam thin pachi choilong le det ke join ke jan rong pe rong pen lo tande ni APHLC along kopi nang ninga je theben ki tum ke join lo nili tum nili ninga je theke la lo pima pulote kheye phan ka chinghon posi nili tum ninga je theben pini nang join lo pima pulote ke dam tanga hu da sarkar theklong lo lason si ha SDC hut pen setami lason si hem prek long le tik ni tum sang si pusi hala su hut pen ta slogan setami hang bom lo bom setami non puan setami laso akisang si positami sangkok bom setami lason thak thak se Congress setami lason bang bom lo non BJP an setami lason si bang lo BJP atum setami ke cheng ke gothon hut ke la tum
pima pulote la hemprek long litik ni tum sang se pusalang tum slogan sitame hanglo sitame nonar ni kalang tum hemprek ke hangji kali asologan anta hang hai he la sinili tum ning che thepen pini la sot as long ni tum nang guthon dun lo nili ke than jike nili ke than thek ta la am than thek o e pasini li ke than jike la am sab বেতন কো আন্দোলন KARBI Unemployed Youth Association Thihek Pen Kuya Atum KARBI Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Aphan Karchodam Lapen Pinpur Alositame Pipa Jirdam Aruni Pioneer Cap Arni Ada Por Phai Baji Nercap Apor Malom Kuya Mepu Longkiram Teron Lapen Kongchunbang Sar Imtimung Atum Japon Linsi CM Banglo Along Ake Hai CM Dr. Tuliram Ronghang Aphan Karchodam Lapen Pinpur Alositame Pipa Jirdam Bangso Along Mepu Longkiram Teron Kongchunbang Sar Imtimung Dun Mepu Buddha Teron Dun Mepi Mun Ingtipi Dihin Rimbang Nelson Teron Lapen Ong Dung Kuya Klembang Pubang Piatum Chetong Dun Rinti News Desk Report KARBI Anglong News